Parlamentu Nasionál preokupa membru UPF hanesan komandante iha postu UPF 49 iha área remotas fronteira nian seidauk hetan direitu. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, Deputadu Natalino dos Santos, liuhusi nia intervensaun iha plenária tersa-feira ne'e hateten, PNTL no mós kargu xefia sira, liuliu Unidade Polísia Fronteira, ne'ebé asume kargu hanesan komandante postu iha fronteira, maibé to'o agora seidauk hetan direitu. Liu ba iha PNTL i kargu xefia sira ne'ebé sira asume kargu hanesan komandante de postu, maibé sira to'o agora la iha promosaun. I sira asume kargu hanesan komandante postu, maibé sira la hetan sira-nia direitus liuliu osan jabatan nian. Tanba ida-ne'e husu para governu atu tau atensaun, porque sira hala'o duni sira-nia servisu, liuliu iha áreas remotas, hanesan UPF sira iha kuaze 49 postu, barak mak la hetan osan ne'ebé suplementu ba sira. Tanba ida-ne'e husu governu atu haree, tanba iha Orsamentu Jerál do Estadu 2000 e Iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, Komisaun B Parlamentu Nasionál tau ona osan ba PNTL hodi haree asuntu sira-ne'e, maibé iha altura ne'ebá governu la aseita. Maibé iha koordenasaun entre Ministériu Finansas ho Komisaun B hateten ona katak sei tau iha dotasaun tudu governu bainhira iha Ministériu Interiór ho Ministériu Finansas atu bele fó verba balun hodi aloka ba komandante sira ho kargu xefia sira iha PNTL. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.